Cyprus Avenue! Go raibh míle maith agaibh Corcaigh! Téigí téigh! Fáilte go Buile! Clár ceoil ag teacht chugaibh ó Cyprus Avenue i gcroílár Cathair Chorcaí. Is mise Louise Cantillon. Agus is mise Tarach Ó Snodaigh. Thar sé oíche spleodrach, feicfidh muid an áit seo lán go béal le cuid de na ceoltóirí agus na bannaí Éireannacha is fearr! Seo ré ceoil na hÉireann. Tá muid cróga. Agus dána. An-dhána. Agus ag tarraingt aird orainn féin ar fud an domhain. Seo chugaibh Buile! Fáilte go Buile! Théis a gcéad albam a thabhairt amach, tá na Finches linn anocht. Agus an laoch indie folk é fhéin, Ruairí. Agus Sarah Hickey! Ach ar dtús, an spéirbhean, sí Tolu McKay! My name is Tolu McKay, I came to Ireland when I was 5 years old, didn't really know much but here I am today, making my own name and setting my own lane. It took some time to make greatness, I don't have time for the fakeness. I knew I had to make changes and make changes again and again because I needed to realize that I'm the best thing that ever rose from the bugs, but I didn't recognize the haters that were on my team. It's 2020 vision when I see them now. I never had to bow, no matter how much people make me wanna doubt myself, cause uh, I'm way, way, way too con, con, contrary, ray, ray, because I know I'm too blessed to be stressed. I just want my peace of mind. Have some fun and drink palm wine. Yeah, I'm too blessed to be stressed. I don't want to live a lie. Let my money roll like time. Yeah, I am, I am, I am, I am, I am. Huh. Tolu McKay, yeah, huh. That's what you heard. I am, I am, I am, I am, I am. Huh. Tolu McKay, yeah, that's what you heard. Ah, yeah, it's bloody exhausting. Proving to anyone who listen how much talent flows in this skin. Begrudge neighbors reminding you to tone it down, pick a side. You're too dramatic, now you're too quiet. Did you get in your head, dude? Your tone is off. What's she wearing? She's trying too much. I needed to realize that I'm the best thing that ever rose from the bugs. That's why I'm way, way, way too con, con, contrary, ray, ray. Because I know I'm too blessed to be stressed. I just want my peace of mind. Have some fun and drink palm wine. I'm too blessed to be stressed. I don't want to live a lie. Let my money roll like time. I am, I am, I am, I am, I am. Huh. Tolu McKay, yeah, huh. That's what you heard. I am, I am, I am, I am, I am. Hey, Tolu McKay, what's my name? I am, I am, I am, I am, I am Tolu McKay. Thank you. A leithéid de ghuth ag súil le tuilleadh a chloisteáil ó Tolu anocht. Right, ar dtús, fear atá ag ardú bratach an Chóibh le fada an lá, tá sé mealltach, tá sé muiníneach agus tá sé cool out, a chairde, cuirigí fáilte mhór roimh Ruairí! I'm down in East Cork with my hands in my pockets. I'm dancing at the disco, dancing with the devil. The trees are in the forest and my eyes are in their sockets. I don't know why they love me, don't know why I'm evil. I don't know what it is that turns the current to a sequel. I'm dancing at the disco, dancing with the devil. The soldier in you told me all the men created equal. I put it in my pocket and I run to Wonderland. Oh. In Wonderland. Oh. I sold a week's walk and I'm waiting on the message. There's no one here can save me. I'm dancing with the devil. The gravy keeps me talking and the gravy keeps me guessing. I'm running low on empty. There's something in the river sends me home and separates the sea. And home separates the sea from wonderland separates the sea. From wonderland. Oh. In wonderland. Oh. In wonderland. Oh. In wonderland. Ooh. In wonderland. Ooh. In wonderland. Ooh. Nuair a bhíos níos óige, fuair mé amach cad is brí le Ruairí, you know. An Rí Rua. Sin é, yeah. Ruairí, a chara Gael, go maith? Yeah, go maith. Yo, so, inis dom, Ruairí, inis dom faoi an ainm sin. Is é Ruairí mo lárainm agus nuair a bhíos níos óige, fuair mé amach cad is brí le Ruairí, you know. An Rí Rua. Sin é, yeah, yeah. So, yeah, bhí orm just é a thóg ar ais, like, yeah, leis an ceol, so. Ah, not so Sin é an rud, bad. really. Maidir le do scríbhneoireacht amhrán, an bhfuil aon inspioráidí agat? Fionn Regan. Is as Cill Mhantáin é. An ea? Deadly. Agus déanann sé saghas, you know, folk, fingerstyle, an-chiúin agus just then thosaigh mé, like, nuair a chuala mé a amhrán Be Good or Be Gone, chuala mé seo agus just dúirt mé like sin an rud. An bhfuil próiseas agat agus tú ag scríobh? Yeah, ar dtús an guitar, an fonn agus then b'fhéidir go bhfuil líne agam. Nuair a bhím ag scríobh na liricí bíonn like líne maith agamsa agus then tar éis seo like just tá sé kind of cosúil le obair. Yeah. Ach Tagann sé a lán ama agus b'fhéidir gur tagann líne eile like you know Ceart go leor. like you know or véarsa eile tar éis bliain, you know what I mean, or Yeah, tar éis yeah, yeah, cúpla yeah, yeah. cúpla mhí. Ach tugann líne amháin inspioráid don amhrán ar fad. Yeah, yeah. De- de ghnáth, Yeah, uaireanta. de ghnáth, yeah, Yeah, yeah. yeah, de ghnáth. Ruairí, go raibh míle maith agat a chara. Go raibh maith agat, Deas thanks, bualadh leat agus tá mé ar bís chun tú a chlos anocht. Ah, go raibh míle, bye. Yeah, Yeah. níos déanaí sa chlár. Yeah. Yup. Deas bualadh leat, bye. Tusa freisin. Yeah. Romhainn anois tá banna folk rock bríomhar. Mothaíonn a gcuid ceoil ar nós go bhfuil tú i lár samhradh síoraí. Ag seinnt cuid dá gceol anocht, siad The Finches! I'm to accept my fate by Friday. for my feeling There's weight on my shoulder Can't shake off this feeling Of craving water I'm falling to pieces As I gasp for air I heard you can free me You care now Yeah I know Here I go Hoping there's some way you'll see that I'm on high note I'm on cloud for you I'm sinking ships, I'm falling out And singing to you Take me to the moon Make me feel brand new Take me, take me, take me Take me to, take me to the Make me feel, make me feel brand Take me, take me, take me, take me Take me to the moon Make me feel brand new Take me to the moon Take, take me to the moon Make me feel brand new Take, take me My mom sometimes is shocked because sometimes it's very like sensual. It's not the gospel Tolu that she knows. Yeah. Absolutely not. Tolu, fáilte go Buile Féach ort a Bhanríon. You are always iconic looking, can I just say? Thank you. Slay all Thank day. You. Thank you very much. How are you? I feel great, Tá mé go hálainn. Oh, tá tú go hálainn, girl, you are. Uh, listen, inis dom, you have had nothing but success for the last number of years from your big hit with N17 performing for the president, our former president Michael D. Yeah. The Tommy Tiernan show. The list goes on. It's been incredible. I feel like um, I just I love performing. It's the thing that makes me feel happy. It's the thing that makes me feel alive. And the fact that I know it's connecting with other people just also makes me feel bigger than life. So I just have to continue. And each time I'm performing, I feel like I'm getting to another level, another level. So I'm just grateful that people are appreciating what I'm doing. When you're on stage, Tolu, I feel over the years, you know, we've watched you grow into the performer you now are. It's always so soulful. You really are in the performance and I feel mm. that's always been so important to you when you're on stage. What's in what's yeah. going on in your mind? I think because I grew up on like from a gospel background, the feeling of the music is very integral to me and it's not just how I feel it's also how the audience feels you want the person at the very back to feel how you're feeling and the best way to do that is to really project that so it's almost like harnessing like this um, I don't know sense spirituality I don't know what it what you would call it but this power and like kind of like just throwing it out there so that everybody can like get this um, energy that you're feeling. Yeah, it's incredible. I always feel like I just don't want you to stop when I'm watching you. I'm like, go again, one more tune. Me too. I wanted it. That's how I feel on stage, so I'm glad it's like No, it's you can so translating. tell that. Uh, talk to us a little bit about your background in gospel and growing up and the influence that had on, I guess, your journey to where you are now. Yeah, I mean, I grew up in Tullamore, um, and the church that we went to was like a Pentecostal Redeemed church that was like founded from Nigeria. So it was quite, it was quite small, but there were different like bits all over the country. And um, I was at the age of 15, I was asked to be the choir leader and stuff like that. You also talk about growing up and finding, discovering YouTube, uh, Yes. which is another little, you know, avenue to go down as a aspiring singer. Uh, Yeah. Why was that so important? That opened in my fi- yeah. entire world because um, growing up we were like very like heavily religious so down to the fact that like we wouldn't be able to allow, like we weren't allowed to watch certain movies or shows or listen to certain secular music as they call it Yeah. um, so like YouTube was just opening a whole different world I found this artist her name is Debbie Aramide she's British I don't know if she makes music anymore but it was the first time seeing a black woman Nigerian but British that was singing like alternative like pop soul music. She was just like someone on the internet, you know, Yeah. just doing her thing. She probably has no idea who I am, but she she inspired me. Like I was 15 years old watching her on YouTube and I was like, I want to do that. Yeah, and it was just that visibility, seeing Yeah. her do it. Yeah, seeing someone that looks like you as Of well. course, yeah. And how I have to ask, do your family feel about you now when they see you on stage? They're still- singing all yeah. those words, girl, doing all those moves. My mom sometimes is shocked because sometimes she? it's very like sensual. It's not the gospel Tolu that she knows. Absolutely not. Yeah, I'm cursing here and there. She's like, "Is that my daughter?" And I'm like, "Yes, it is. It's the same one. Thank you very much." so you have to go home and apologise to your mom for No, saying I don't bad words. apologize. I'm like, you No. have to get used to it now. Yeah. Dead right. Amazing. And are they like, go to Tolu, go, or are they like, come back and just Oh no, throw they're it up? definitely like do what you gotta do. I'm getting her to come and see my shows because she lives in Nigeria, so she doesn't get to see me as often Yeah. as you know everyone else. So it's been really nice to kind of like bring her around and be like, look, this is what I'm doing, so she can understand the magnitude and really understand, you know, where I'm trying to get to. Yeah, no doubt. You're an absolute legend. Gurmila Thank you so much, Gurmila Mahagat. Lads is féidir leat an buzz cruthaitheach a mhothú sa seomra ach anois file Rua Chóbh. Seo é Ruairí! Heaven over the heavy cloud, over the eastern medallion. Out. Heaven, oh, I can see it now. Oh, I can see it all before me. Snorting. I'm snorting. Snorting. If you were the answer, then I'd be cold driven. Heaven over the other crowd, over the eastern medallion shiver. Heaven aghaidh anois lenár gcéad aoi eile ó Ghleann Maghair anseo i gcathair Chorcaí. Tá bua na scéalaíochta aici, tá sí dian, mothálach agus pearsanta agus ag seimint tiún nua lena banna. Seo í Sarah Hickey. All my confidence is in you All my faith is on the floor Drawing lines instead of circles Never thought of that before All the upkeep trying Had to believe that I'm not so starry-eyed Losing out sleep Overlooking my dreams Like I'm not so starry-eyed Overlay and out of focus Floating up above it all Drawing lines instead of circles I can't make that kind of call All the upkeep trying Had to believe that I'm not so starry-eyed Losing out sleep Overlooking my dreams Like I'm not so starry-eyed All that I know is nothing at all None of these colors go by number All that I know never evolves None of these colors go by number All the upkeep trying Had to believe that I'm not so starry-eyed I'm losing out sleep Overlooking my dreams Like I'm not so starry-eyed All the upkeep way the falling is deep But I'm not so starry-eyed I'm losing out sleep Overlooking my dreams Like I'm not so starry-eyed Starry Starry-eyed Fáilte ar ais go Buile agus an stáitse anseo in Cyprus Avenue lasta le ceol. Ag leanúint ar aghaidh le hamhrán den chéad scoth eile. Siad The Finches! I can't relax. air seo. This is a flip phone, Motorola style Blockia, like tá, go on, Seo déan é. flip dúinn. Cat, cat. Like, wowie. Yeah. Fáilte go Cyprus Avenue agus fáilte go buile. Conas tá tú, Oisín? Go maith, go maith. Tá tú ag breathnú go hálainn. Ar bhain tú súp as sin? Bhí tú thar barr ar an stáitse. Ah, bhaineas fíorsult as, yeah, cinnte, cinnte. Tá tú deadly agus ag obair le do dheartháir Ferdia, an bheirt agaibh le chéile ar an stáitse, tá caidreamh álainn idir an bheirt agaibh. An mbíonn sa fíorshaol? Yeah, yeah, cinnte. Baineann muid fíorsult as bheith ar stáitse le chéile agus yeah, is cairde muid so, you know, caitheann muid an-chuid am le chéile agus baineann muid sult as, yeah, an chuid is mó den am, yeah. Mar is teaghlach fíorcheolmhar sibh sa bhaile, tá 'fhios agam go bhfuil ceol clasaiceach ag do mham agus bíonn do dhaid ag seimint ins an seisiún chomh maith, so an raibh ceol i gcónaí i bhur saolta sa bhaile? Do bhí, yeah, yeah, just bhí sé ar fad cruthaithe ag mo mháthair, you know, bhí muid ag freastal ar, ar, ar na ceachtanna agus muid an-óg, you know, so agus bhí sise i gcónaí ag canadh agus yeah, so bhí, actually bhí gach duine sa chlann i gcónaí ag canadh, so. Yeah, cosúil leis na Von Trapps nó rud éigint. Yeah, yeah. Saghas, yeah. Yeah, ar sheinn sibh riamh lena chéile? Yeah, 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 rinneamar ceolchoirmeacha, an chlann ar fad, The Walsh Pelos, le chéile. Yeah, yeah, agus muid an-óg. Ah, just mórthimpeall, like, d'fhás muid thuas i Cill Mhantáin agus in Áth na Fuinseoige, in Ashford ansin, rinne muid cúpla ceolchoirmeacha agus yeah, candlelight carols, rudaí mar sin, you know, yeah. Agus thosaigh tú The Finches le do dheartháir. Yeah. An raibh sé i gcónaí ar intinn agat rud éigin a dhéanamh le Ferdia? Bhuel, bhí muid ag scríobh le chéile ó bhí, bhí seisean an-óg, you know, timpeall ar 14 bhliain d'aois. So yeah, bhí, bhí sé ar bun againn na blianta ó shin ach níor thosaigh an grúpa go dtí, you know, b'fhéidir 3 nó 4 bliana ó shin so yeah, yeah, bhí sé, bhí sé i mbun againn ach ní, it took a while, yeah. Yeah, chun tús ceart a chur leis, yeah. Bhuel, is aoibhinn liom an sórt vibe agus an fuinneamh atá agaibh ar an stáitse, like an-seventies vibe, Bob Dylan, Beatles, like not mind the flares atá ar Ferdia, tá sé just chomh stíliúil, no more than yourself. But inis dom píosa beag faoin, you know, an sórt vibe sin agus an stíl atá agaibh ar an stáitse. Sin just an aesthetic like a baineann muid sult as, you know, like tá an-suim againn istigh sa cheol ó na seachtóidí ach gach ceol atá ann, you know, but I'd say go bhfuil an, an-ghrá againn do ghrúpaí cosúil le The Band agus Bob Dylan agus The Beatles agus daoine mar sin, you know, bhí siadsan mar tionchar mhór dúinn agus muid ag fás suas so I don't know, tá meascán mór istigh sa cheol The Finches, you know, tá Tá ceol clasaiceach istigh ann freisin, you know, bíonn muid ag canadh sa stíl sin lena, le an comhcheol agus, you know, tá, tá, yeah, so tá tionchar mór ag sean, sean stíleanna mar sin orainn, cinnte. Yeah, agus sórt meascán ag dul ar aghaidh ar an stáitse, but is breá liom sin agus tá sibh i gcónaí chomh dearfach le bhur liricí agus gach rud, is aoibhinn liom an, do you know, an, an mothúchán atá agaibh ar an stáitse. Yeah, just, yeah, baineann muid an méid sin sult as bheith ag seinm ar stáitse le chéile, you know, tá an, tá an banna chomh, tá siadsan dochreidte, ceoltóirí den scoth iad ar fad, so yeah, it's so much fun. Now, an féidir liom rud éigin, b'fhéidir náireach, but ní náireach actually because is inspioráid mór thú, an féidir linne breathnú go tapa ar do fón póca? Féach ar seo, this is a flip phone, Motorola style Blockia, like tá, go on, Seo déan é, flip dúinn. Cat, cat. Like, wowie. Yeah, So tá yeah. tú beagnach off the grid agus tú in Clonakilty. Yeah, yeah. Le do Blockia. Píosa beag. Bhí, ní raibh Wi-Fi agam feadh cúpla bliain ach tá sé agam anois so, Wow. you know. Wow. I'm not completely cut off but Sin, yeah. gas. Yeah. Tabhair dom an fón. Yeah, Sorry, tá sé- like. Tá sé mór go leor. Oh my God, bring back the flip phones, tá siad chomh vibey. Fair play duit. Abair liom, tá sibh chun níos mó ceoil a roinnt linne anocht so go raibh míle maith agat, Oisín. Bhí tú thar barr ar fad. Go raibh míle maith agat. Oisín ó The Finches, a chairde! As I sit here in the dark writing songs for you I wonder why I've been wasting my time I wish I could believe that loving you is something that will ease my restless mind Lately it's been hard loving you and living without a cause oh, but I pick myself up 'cause I'm sick of feeling down whoever you show wherever. whenever you grow. I will follow whenever you do, whenever you're high, whenever you're low. As I sit here with my dog, thinking only of you. Multitudes of platitudes won't cut it. You need something special in a happy kind of way. Something that will take me off my mind. Oh, but lately it's been hard running through the park. Birds are singing songs about you. I don't have much to do but hum and sing along. Whoever you show, wherever you go, whatever you know, you guys. I will follow wherever you lead, whatever you need, whatever you know. Oh. I will follow whenever you're free, whatever you bleed, whenever you grow. I will follow. Ooh, ah, shoo-ba-ba-ba. I've been waiting around the churchyard, waiting around all year. But I'm seeing only ghosts, seeing only ghosts. Contemplating too hard, the same scene. I'm going green. I need to let it out. Wherever you show, wherever you go, whatever you know. Wherever you lead, whatever you need, whatever you know. Whenever you're free, whenever you bleed, whenever you grow. Ooh, ah, I will follow. I will follow. I will follow. Give it up for Keno Trump! Dochreidte ansin ó The Finches ach anois, fuaimeanna draíochtúla, liricí macánta, na mothúcháin go léir le Sarah Hickey! Halfway past the halfway point, the road is long and after all a waste of time. Looking down on what I gave, 'cause in return I learned that it would go one way. closer. You can close the distance and justify the way. Lead the way to water. Made up mind won't change the wave that's coming, but turn the tide away. You're gone against the current. Made up mind won't change. Made up mind won't change. You can close the distance. Bhuel, bhí an-time againn le chéile anocht in Cyprus Avenue agus trua ar mo chroí anois go bhfuil muid ag druidim chun deireadh na hoíche. Sea go deimhin, Louise, ach beidh muid ar ais an tseachtain seo chugainn le line-up iontach eile! So, idir an dá linn, ná déanaigí dearmad coinneáil suas linn ar na meáin shóisialta ar fad chun ábhar cúl stáitse ón oíche anocht a fheiceáil! Ooh, now níl mise ag dul abhaile gan tiún amháin eile. Ar ais linn ar an stáitse, sí Tolu McKay! What's the point of being scared when the truth is what you speak and peace is what you seek instead of warring? The cost of being brave, being loud and unafraid when you stare into the monster's eyes. We're only human, but your whisper can be heard over an army. Like a fire, let it burn, let it spread, don't let it go out. There's a war outside, why do we choose not to hear it? It's been cold for so long. Why don't we believe it? The fourth wall has been broken. Only fools want to restore it. There's a war outside. Why do we choose not to hear it? War, war. The word doesn't make sense. It corrodes our innocence as it takes and takes and takes with no warning. We do this to ourselves, give our minds to someone else. It's a game that every soul loses. We're only human, but your whisper can be heard over an army. Yeah. Like a fire, let it burn, let it spread, don't let it go. There's a war outside, why do we choose not to hear it? It's been cold for so long. Why don't we believe it? The fourth wall has been broken. Only fools want to restore it. There's a war outside, why do we choose not to hear it? Yeah, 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 yeah. With a shame that no blame cast aside. That disdained energy doesn't die. It ignites, multiplies, and unites. Fahrenheit when the pain into rage. With a shame that no blame cast aside. That disdained energy doesn't die. It ignites, multiplies, and unites. Fahrenheit when the pain into. Ha! There's a war outside, why do we choose not to hear? It's been cold for so long. Why don't we believe it? The fourth wall has been broken. Only fools want to restore it. There's a war outside. Why do we choose not to hear it? War, war. My name is Tolu Mackay. On the guitar we have Stephen. On the bass we have Osaze. And on the drums we have William. Thank you for having me, William. My name is Tolu Mackay. Have a lovely night. Peace.